Sini tipra jak beri rok jadi no oino bosong ni sela bai kai jak hangke sengjol to joli jak layu tipra sa sela rok bojol jak layu beri rok bojol jayu jol jak layu tipra sa sela mali ada bunyi do fani borok bai kai jak hene Elizabeth kolonyon nai di bom sika bini video hamya ka khai ka comment hamya re laika bunyi bosong ni sela bai kai jak hene hingke sini ha sakani sini ha ni malik bubagran bibi song oino jat bai kai jak bai maka bong no kai tangai comment khai laya tangai videos na mere layala ha Anak ke komrak kere, o komen ham ya kanye rok, video snam ne rok snam labong nanti ibo. Hingga baik senang bagi tini bahan hai video update ke dalam tujuh pajak, nggak baik senang tamat lagi title lagi no kam kisah makna apa kam kibu jemang kena tini video bawah hai no, nggak baik senang tini video kau pelak no hai larang sila ngau dika sampai ke susun video pelak no walang masih jaba kirim masih jaba hai bokol bang yang ya kok baik yang hai mau dika sampai ke nggak baik senang tini video ni kita pulang sih baik tu selati kam gila itu di baik senang tam dulu baik senang tini video kau pelak no walang masih jaba kirim masih jaba hai mau dika sampai ke nggak baik senang pulang no video no tamat lagi title lagi boh kam kisah makna tini video bawah hai no nggak baik senang tini video kita kam kena itu di pada nggak baik senang bisa kok sewi hanya senang tini video no saya nak makan tang bedai nggak baik senang kita video no pulang sih baik tu selati kam kena itu di pada nggak baik senang bisa kok sewi hanya senang tini video no saya nak makan tang lepirana Hingga baik sang tini bah hanya balik na wana masih jam aplikasi sampai ke sosial media boh. Hingga baik sang nak pulang video sini nak ibu kam kes saya mangkara tini video bawah heno. Hingga baik sang tini video gawah baik setam ni ulah baik sang hanya tanai salos tini bohong suk Elizabeth koloi hanya wan di bos ni borok baik kai jang mani yak lo hanya balik na sin tiba sarok balik no zoli jaka te balik no tham jaka tam ni ulah baik sang opa hanya balik no wan di bos ni borok baik kai jang mani bagai nai. Hingga te ya mani yak lo hanya baik sang tini calon ke hanya sini bohong suk korok sa hanya YouTuber di Brazil kiting ini kayak korok sa YouTuber hanya tanai salo wandi bos ni borong baik sini di Brazil beri rok kai jang mani yak lo hanya tinin calon ke hanya sini di Brazil no sini bohong suk korok sa hanya balik no hamya eba balik no hamya sakat tam ni mulai baik song sini di Brazil beri rok wandi bos ni borong baik kai jang thamano sini di Brazil rok Sasa yang nang tang mana, hanya balik no tinin calon ke sini korok sa YouTuber sini bohong suk hanya sini di Brazil no joli jakat tam ni mulai baik song oba ke wan jibos ni borong baik kai jang tamang ba nong ni hit jade oba ani hit ja ni nai hanya sosial media wo viral ni nai hanya sabai ka hingga baik song amuni ya kalau ke hanya sini bohong suk sini Mayagwnang Bubagwra ni family no balik no hanya wan jibos ni borong baik kai jago ni balik no hanya sosial media wo hanya balik no viral kai hanya balik no sini di Brazil no joli do itu ni ka te amuni ya kalau ke baik song hanya sini di Brazil beri saka sini Mayagwnang Bubagwra ni family wan jibos ni borong baik kai jago ni saka te amuni ya kalau ke sini di Brazil beri rok kai jamana ko tangai sini di Brazil rok joli sak ini nai sini bohong suk saka kai te amuni ya kalau ke baik song balik no sini di Brazil rok baik balik no hamya ba joli jang ni balik no thamji kalai ja hingga te baik song tinin calon ke hanya sini tanai calon sini mabak lasi muri nai sini bohong suk korok sa hanya tinin calon ke hanya balik no sini Mayagwnang Bubagwra no balik no maaf masan kat tam ni boleh baik song tes deh sini di Brazil no bohong maaf san kat tam ni boleh baik song obah ke hanya tanai calon sini Mayagwnang Bubagwra no obah ke hanya lo kurang ni bos kami apa lasi menguri mani bagne itu yang amri ya kalau kita ini calon ke hanya balik no kayak umur sejak lain deh maaf masan kat nggak baik song punya no video sini no kebo kam ke saya mangkra paling ke baik song bisi kok saya oi hanya tanai calon sini Mayagwnang Bubagwra no lasi menguri nai ni maaf di nosen kita kam ke nai jalana nggak baik song tini calon kebo sini Mayagwnang Bubagwra no te sini te di Brazil lo kurang no bo kabui maaf masan ka paling ke baik song kita maaf li kita nai jalana song sini ho bohong song ni maaf li bisin deba kong li bisin debo kita song kam ke kanai jalana nggak baik song kita kam ke nai tong di Ani to tabu Facebook ni reels video kaisa viral enggai tongo hingke o viral engmano tuino angtini tipuilan simi fraitag joti kok saik narwano hingke ano to tabu joto kok sil jalai tongha ang royal family no tuyoi kok sawo Bubagwra no target khai kok sawo royal family no target khai kok sawo kisi sa views ni bagai sini Bubagwra no hamya hani kok sawo angke wan chabai kai jona rong no support khayo Elizabeth chongna ang support khayo hene ano babak no hinlai salai kok sitra bai hinlai honoi je video viral khalai tongmani inke abono ang tabu kisah sai khina rwano ang puilan simi faitak joti naidi inke buji nai kisale bujiwar hene ang khaklai do inke ang bo buihai no tabuk to joto borok no sini burselang tung beri ungtung kaijak ungtung siklang tung joto Facebook reels video relayo mini vlog relayo photo upload khalayo hai diba ke ang ni jibo amtino ang reels videos namo Facebook photo upload khayo mini vlog rewa ang ni jibo ke
ang reels video khaimani jagawa chilama sa chini tiprasa bo songni no sujit Debbarma hinai boano phai comment khuk sitra bai comment khaiga naidi ang no screen ori riwa no bini comment khaimani hinke bo kaisa tiprasa borok ungai bo ano khuk hamya bai comment khaipeka bini naidi bini comment no pore wi nai na ba hinke bini abo cha ka ki sala ha bini khuk hamya bai comment khaima no tui se ang abo videos namak layo nung am susi saja ge hanggang ke thangdi bui oino bo sang bai kai ja gaya khonoi tong ke saja ge angung gang ke nung thangai Bubagwra songni family no bo saidi asno khomta rakhai hini samani se ang kuna Bubagwra no target ke kok samania norok jemon Bubagwra no hamjak mati no ang bo ani khabai no hamjago norok jemon bono yakhungo nukhang ke no yakhung romi khuluma hai ang ni jibo khulum nai no tangke ang bo tiprasa bo songo no achayo hai diba hinke ang kuno Bubagwra no target khainani ani kuno korei ani tamo okat ani tamo khomata ba je ang Bubagwra no target ke kok sanani ang sai phai kangke Bubagwra ni jutani tolani hadlei siksi sugyable ani okat kre ani khomta kre ble hinke ang bhai ke Bubagwra no Bubagwra ni kok no tuye bin family ni kok no tuye ang hamya ka sai manai ba video no ka hamke nai buji di do ang go sika do ang go sika ang ani satani chalia ang Bubagwra ni tei saiki ka bini family no tuye ang saisika ang salia gosiu hinke nrok tiprasa borok rok tiprasa ang kaisa tiprajek nrok kaisa tiprasa hingke nrok sini tiprasa bo songo ang kaisa saya kam kaisika ang ani buku ba sleep nge ang saiki jaka hingke nrok ana am tiki de phurngna khlai khuk sitra bai sindal buital wansa bai rap khaijake thoidi nono manja ke bathar sinai nungno biskang wansa bai kajengnai nini chila wansang na hini nrok am tiki de sana khlai ano ang kaisa hamya lama o thangang ke nrok ana am tiki de bujangna khlai ano kaisa pa no je comment ka ham khai saya ko je munai nung tang sini hani Bubagwra ni kok no tuye amtike chaka amtike ta sadi am hamya klai hunin rok masa borok le ano jodi no tiprasa ham krai tiprasa ka ham hingke ano masa borok le amtike chaka mu amtike ta sadi norok ni slai to ang 10 15 20 30 bosari kusung na hingke kusu borok jodi hamya lama hamya kam khaisika hamya kok saisika hingke norok bonok ka hamke bujona tongman ble ano ka hamke bujona tongman ble ka hamke bujo karise sindal buidal Randy Sandy nufa bai tongoi di nufa bai kai jagai di wansa bai kai jagai di thui di bothar sinani manjake amti ki desa amo ta chini tiprasa ni porichoy abo ta chini tiprasa ni chini mung amo ta chini thi thancha amo da amti ki de boromo bujo amti ki de boromo sa angosika angsaya saisika nge norok ta mo samani das khai tong je comment hamya khai lai tong mani share khai lai tong mani tal chogya buri hai chogya buri hine norok ano tal chogya hiya woi norok ano ka hamke bujok ma kamu bai do munai nonglia ani mung sawi norok sai ma complete tina nungtange amti khai sini hani Bubagwra ni kong no amti ki saka amota sadi nini video abo khai mani chalia nung delete khai sidi e amti ki sai ma complete sindal buital hiya woi sai jaman kamu buma bu phati sawi saya woi masada amti ki bujok phani tong ha obada sini tiprasa ham krai obada sing joto thancha tiprasa engke baksa borok sawi tong ha biskang go bini sela wansang nai wansa bai kajang nai ang sikang no kajek ja tiprasa bai no kajego ani serai ka tong class 1 pori tong engke ang wansa bai kajegi wansan phajing support khayo baksa borok sawi tong soka boini jat bong sowo wansa bai kajak jak tong na hene ani zat bong so cheri nai di masa wanji be kaja krei hinke ang ribo saimanu tabuk bomti engai tong singni jibon no go norok ani reels video je nai ne hinge nukna treno thangpuru wansa rok bai mani falai rok bai chin ti prasa rok daga su pakhajago ang video upload khayo video khaye hinke ang ni jibo siwo ang sititi bai ke ang wansa ni fighting wanji ni fighting support khanai ba je wanji be kaja nai rok na support khanai ba ang sudo ochila comment khaitani se omtike sau bujka ang kun sini Bubagwra no tei target khaya ani kun khomata bo kori bono sanani bini kokno hamya kai sanani ani kun khomata kre inke ang sana bo thangya ang ni jibon rok joto pal sing tiprasa joto pal thipene phai inka ang ni jibo logere nai play inke bahai ke bujia sujia tabok te ke sanu gui tongo videos namai tongo asla
sindal buidal hane ano hin hine pura direct bini buku go kok kaham thaisa sikri hamya sawi tam sai tong te chini bubagwra ni mung khu khu nyai bo sai tong obri sindal bo raja ya bo faltu raja hine ang ani bukuk bai ang bubagwra no faltu bo raja ya hine samani kri khu kaham ke video nai na di hinke sini ti prasa borok rok am sik kaham no nai tong hangke osla tabuk je bubagwra no raja hiya mungkhu khu nyai bo sawi tong mo ngo mungkhu khu nyai sai tong bo raja ya faltu raja si ini obri videos na mo hine sai tong binaro thangai kisa sawi di bono ang kuno bubagwra no faltu raja bo raja ya hine ang hinma kri khu bono thangai sawi di je bo thumbnail title rajak bini norang frogiri wan nai hinke bini o thumbnail title rima bai bo site bola si mung ritong ble sai fe kanke ha ang to am tikero seriya ko bo ka jet bo raja ya faltu raja se hine je wi tong mani bini thumbnail nugui thumbnail title na ye bini abote bola si mung roman siklai ble bo site bola si mung ritong ble binara bo thangi kisa sini ti prasa ham krai ro sini ti prasa ka ham khai nei ro rok thangi bono bo kisa sai di amtike baje khai thumbnail title ria woi ani je real video no funuk di je real non funuk di ta tangele teise kok sapului kok no kok ya kok no tise bang ri tong ba ha masa borok phana sanai kri khudo masa borok phana ana sanai kri khoje munai nini o video no nung delete khaisi di nung tangi am tike sini bubagwra ni kok no sini bubagwra ni family ni kok no am tike saka am tike saya khu tamo hongke baje comment simi sidu comment simi sindal buital amo simi comment obon sini ti prasa ni sini mung ka hamno ka bujong nai krei hamya no mang salai jong nai ang obono sanam sungdo ang te bisi kok kolok sana thanglia je tapuk sini ti prasa borok rok je videos namlai tong mani je bo raja ya faltu raja hini nai ang hini de sai tong bai mani borok no thangi bu kisa sari je bong ni thumbnail title no thik kai di kubuino sari kubuino phunuk di o faltu baje views ni bagai je buku go bong ni je kok phai mani amo faltu raja hinu mungkhu khoi sawo bo raja ya bo faltu si hini je tabu borok salai tong bai mani bong no bo thangi kisa comment khai bujok di sini ti prasa borok no bo thangi kisa bujok di ani buku go norok je ani video nai rok je share khai nei rok norok aro nugyana je angko ang faltu raja bo raja ya hini mungkhu khoi sawo hini je sai tong mani ani buku ga am tirok nugya khu nangke norok te 100 bar pan thange a video no check khai nei di ang to delete khaiya nai di angke ajagang hinmara tong na hinmani krei je hamya ke videos nam tong nai nong borok no bo kisa thangai bujok nani klayo bujok thai je am tike romani ke ani to ang video roi ani sayang kha hangke ang abon bagai joto na kar sano tangke ang kuno bubagwra no target khai kok samania ani kuno khomta bukri bono target kok sanani ke ang as kok kolok sana thanglia hangke khaklayo no rok ani mo video no kisa nugui joto wan chukna rengano hini khaklayo ta hangke abon te bono rok tam khaina musung ya abon ni beparan kuno satai kre hangke ani je sana no musung mani ang sawiri ka hangke ang tini ni video am sikeno mathak sinai norok ni je bkhau tong norok salai di hingke jodi no amsi si joto ti prasa thancha hingke tabu je hamya ke videos namlai tong mani bono bukisa thangai sana niklai thai